diduikan, do indah dipadulikan, kaila dan dibodi laman, dah capek condo de uang, lah pasti den tolong soya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kasih kursi. Bilo ado, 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 tetangganya dan abanobio di kubono padang rupanya. Allah jole deh yang jadi sasarannya. Lagi dicoba berusaha mau benyo sampai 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 tak bon kena dah sampai sampai berarti lah untuk je lah. Kau nak tahu? Ya tu wak no salah ti Ruzul. Dia tulis sampai nyontok malah. Alah sampai. Oh lun sampai dah jo. Alun dah sampai, alun dah sampai. Kalau alun sampai untuk je dulu. Kalau lun sampai nak kan nontok dong. Kan alun sampai untuk dulu. Kalau berjalan bocor aku. Okey. Ya. Toi. Ala-alai kaya. Oh lun je lah. Ni pengantin alanya mah. Ni pengantin ala kan? Alanya Pak Guru. Ha. Pak gurunya ambil alanya. Kami punya kantin pengantinnya alanya nyala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa dek kau dia namanya bina alun pengantin alanya mah. Atau apa lagu gini lah. Cuba lagu apa lagu lah. Oh nak tolak bini dua orang. Sudah cakap bini dua sudah. Yang alun. Yang alun sudah. Ha?